Bonsoir à tous et bienvenue sur la chaîne Vie en Christ. Nous sommes ravis de vous retrouver ce soir pour une nouvelle séance de prière spéciale. Ce soir, nous nous unissons dans la foi et la confiance en notre Seigneur pour détruire les sortilèges et envoûtements qui pourraient peser sur nos vies. Nous savons que notre Dieu est tout-puissant et qu'il est capable de briser toutes les chaînes et d'éloigner toute forme de malice qui cherche à nous troubler. Avant de commencer notre moment de prière, nous voulons vous exprimer toute notre gratitude pour votre présence fidèle et pour le soutien que vous apportez à notre communauté. Votre engagement et vos prières sont précieux et nous sommes reconnaissants de pouvoir partager ce temps de communion avec vous. Ce soir, nous allons prier ensemble pour que chaque membre de notre communauté soit libéré des influences négatives, des malédictions et des attaques spirituelles. Nous croyons fermement que Dieu est notre refuge et notre forteresse, et que rien ne peut nous séparer de son amour et de sa protection. Nous prierons pour que ses anges campent autour de nous, pour que sa lumière chasse les ténèbres et pour que sa puissance renverse tout ce qui cherche à nous nuire. Nous vous invitons à participer activement à cette séance en partageant vos propres prières dans les commentaires. Écrivez ce que vous souhaitez confier à Dieu ce soir, les luttes que vous rencontrez, ou tout simplement un mot de foi et d'espérance. Votre contribution est essentielle et nous permettra de nous soutenir mutuellement dans la prière. N'oubliez pas de liker la vidéo et de la partager avec vos amis et votre famille. Plus nous serons nombreux à nous unir dans la prière, plus nous serons puissants dans notre quête de libération et de bénédiction. Avant de commencer, prenez un moment pour vous installer confortablement, fermez les yeux et vous préparer à entrer dans la présence de Dieu. Nous allons maintenant nous adresser à notre Père Céleste avec foi et détermination. Merci encore pour votre présence et votre soutien. Que cette soirée soit un moment de libération, de paix et de renouveau spirituel pour chacun d'entre vous. Que Dieu vous bénisse abondamment et vous accorde la victoire sur toutes les forces du mal. Écrivez vos prières dans les commentaires, aimez la vidéo et partagez-la pour que d'autres puissent se joindre à nous dans cette puissante prière. Nous commençons. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je viens devant toi aujourd'hui, cherchant ta lumière et ta puissance pour libérer ma vie des chaînes des malédictions ancestrales. Je reconnais que par ta grâce et ton sacrifice, nous sommes rachetés et libérés de toute oppression. Père Céleste, je me tiens dans ta présence, conscient des fardeaux transmis de génération en génération. Je confesse et renonce à toute iniquité et toute idolâtrie de mes ancêtres. Je te demande pardon pour toutes les actions, pensées ou paroles qui ont pu ouvrir la porte aux malédictions dans ma lignée familiale. Par le sang de Jésus-Christ, je proclame ma liberté et la rédemption de ma famille. Je déclare que toute malédiction est brisée et que toutes les bénédictions promises dans ta parole nous appartiennent maintenant. Seigneur, viens purifier mon arbre généalogique et restaurer ce qui a été détruit par les erreurs du passé. Je te demande, Seigneur, d'envoyer tes anges autour de ma famille et de moi-même pour nous protéger de tout mal. Que ta paix, ta prospérité et ta santé abondent dans ma vie et dans celle de mes proches. Aujourd'hui, je viens chercher ta délivrance des chaînes spirituelles qui m'oppriment. Je reconnais que des forces spirituelles et des influences invisibles cherchent à m'éloigner de toi. Mais je me tiens fermement sur tes promesses et sur ta parole. Seigneur Jésus, par ta victoire à la croix, tu as brisé les liens de l'ennemi. Par le pouvoir de ton nom et de ton sang précieux, je déclare que toute chaîne spirituelle qui me lie est brisée, que toute emprise, tout lien et toute oppression spirituelle soit anéantie maintenant au nom puissant de Jésus-Christ. Je renonce à toute alliance ou pacte conscient ou inconscient avec l'ennemi, et je choisis de marcher dans la lumière de ta vérité. Que tes anges campent autour de moi, me protégeant de toute attaque et de toute ruse de l'ennemi.
Père, remplis-moi de ton Saint-Esprit et fortifie-moi pour que je puisse résister aux tentations et demeurer fidèle à toi. Que ta paix, ta joie et ta liberté règnent dans ma vie, et que je sois un témoignage vivant de ta puissance et de ta grâce. Nous nous tenons ensemble pour demander ta protection et ta délivrance face aux attaques maléfiques qui cherchent à nous déstabiliser. Nous savons que notre lutte n'est pas contre des êtres de chair et de sang, mais contre les puissances, les autorités et les esprits des ténèbres de ce monde. C'est pourquoi nous nous tournons vers toi, notre refuge et notre forteresse. Seigneur Jésus, par le pouvoir de ton sacrifice sur la croix, nous avons été libérés de l'emprise du mal. Nous proclamons ta victoire sur toutes les forces des ténèbres, et nous te demandons de venir nous défendre contre les ruses et les pièges de l'ennemi. Protège nos esprits, nos cœurs et nos corps, et rends-nous invisibles aux yeux de ceux qui veulent nous nuire. Père céleste, envoie tes anges puissants pour camper autour de nous et nous garder en sécurité. Que chaque flèche de l'ennemi soit détournée et retournée à l'expéditeur. Que la lumière de ta vérité éclaire notre chemin et dissipe toute ombre de doute et de peur. Fortifie-nous avec ton Saint-Esprit, afin que nous puissions rester fermes dans la foi et résister aux attaques du malin. Seigneur, nous renonçons à toute peur et à tout désespoir, et nous plaçons notre confiance en toi. Libère-nous de toute chaîne qui nous lie, de toute malédiction qui pèse sur nous, et de toute influence maléfique qui cherche à s'imposer dans nos vies. Que ton amour et ta paix règnent dans nos cœurs et dans nos foyers. Nous prions aussi pour nos familles, nos amis et tous ceux qui sont opprimés par les forces des ténèbres. Que ta lumière brille sur eux et les libère de tout ce qui les empêche de vivre dans ta grâce. Accorde-nous la sagesse et le discernement pour reconnaître les attaques spirituelles et la force de les combattre par la prière et la foi. Père, nous croyons que tu es à l'œuvre en nous et autour de nous. Nous te remercions pour les victoires que tu as déjà remportées et pour celles que tu continues à gagner. Nous nous réjouissons dans l'espérance de voir ta gloire se manifester dans nos vies. Père céleste, enveloppe-moi de ta lumière et de ton amour infini. Que ton Saint-Esprit demeure en moi et autour de moi, formant un bouclier impénétrable contre les attaques de l'ennemi. Je te demande de briser toutes les chaînes de la peur, du doute et de l'oppression qui pourraient m'enchaîner. Seigneur Jésus, toi qui as vaincu le mal par ta mort et ta résurrection, viens à mon aide et protège-moi de tout danger spirituel et physique. Que ton précieux sang me couvre et me purifie, me préservant des influences néfastes et des intentions malveillantes. Saint Michel Archange, défenseur de la vérité et de la justice, je t'invoque pour combattre à mes côtés. Repousse avec moi les esprits impurs et les forces obscures qui cherchent à me détourner de la voie du bien. Que ta paix, qui dépasse toute compréhension, garde mon cœur et mes pensées en Christ Jésus. Je te loue et te remercie, car tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, par le sang de Jésus-Christ, nous réclamons la victoire sur toutes les forces du mal qui tentent de s'immiscer dans nos vies. Nous proclamons ta souveraineté sur chaque aspect de notre existence et déclarons que tu es notre refuge et notre forteresse. Esprit Saint, viens habiter en nous et chasse loin de nous tout esprit nuisible, tout esprit de peur, de confusion et de destruction. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui tentent de nous entourer. Nous invoquons le nom puissant de Jésus pour renverser toute puissance des ténèbres et restaurer la paix dans nos cœurs et nos foyers. Donne-nous la sagesse et la force pour discerner les attaques de l'ennemi et nous en protéger par ta parole et ton amour. Que chaque esprit nuisible soit lié et chassé loin de nous par ton autorité divine. Nous plaçons notre confiance en toi, Seigneur, sachant que tu es toujours avec nous. Protège-nous, garde-nous et bénis-nous avec ta paix éternelle. Nous te rendons grâce et te louons pour ta fidélité. Je te remercie pour ta protection divine et ta présence constante dans ma vie. Aujourd'hui, je cherche ta force et ta sagesse pour renverser tout sort et envoûtement qui a été lancé contre moi, ma famille et mes proches.
Seigneur Jésus, tu es notre Sauveur et notre Libérateur. Par ta croix et ta résurrection, tu as vaincu toutes les puissances des ténèbres. Je proclame ta victoire sur ma vie et je te demande d'intervenir puissamment pour briser tous les liens spirituels qui me retiennent. Père Céleste, par le pouvoir du Saint-Esprit, je te prie de renverser tous les sorts, malédictions et envoûtements envoyés contre moi. Que toute attaque de l'ennemi soit annulée et retournée à l'expéditeur. Je te demande de libérer ta lumière et ta vérité pour dissiper toutes les ténèbres qui tentent de m'envelopper. Je revendique la protection divine promise dans ta parole. Je me revêts de l'armure de Dieu pour pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Seigneur, entoure-moi de tes anges puissants et garde-moi sous tes ailes protectrices. Je te demande, Seigneur, de purifier mon esprit, mon cœur et mon corps de toute influence néfaste. Remplis-moi de ta paix, de ta joie et de ta puissance. Que ta lumière resplendisse dans chaque aspect de ma vie, chassant toute obscurité. Je te loue et te bénis pour ta fidélité infinie. Je te fais confiance et je remets entre tes mains chaque aspect de ma vie. Seigneur Tout-Puissant, nous te demandons de nous entourer de ta lumière divine pour chasser toutes les énergies négatives qui pourraient peser sur nous. Que ta lumière purificatrice éclaire chaque recoin de notre âme, nous libérant de la lourdeur et de l'obscurité. Seigneur, envoie-nous tes anges protecteurs pour éloigner toute influence malveillante et pour nous entourer de ta paix. Nous confions nos inquiétudes et nos angoisses entre tes mains puissantes. Que chaque pensée, chaque émotion, chaque vibration négative soit transformée en énergie positive par ta grâce infinie. Nous demandons à ta sagesse de nous guider dans nos actions et nos pensées, nous aidant à maintenir un esprit clair et serein. Que ton amour infini remplisse nos vies et nous protège des influences négatives qui cherchent à nous atteindre. Accorde-nous la force et la résilience nécessaires pour surmonter les défis et pour avancer avec confiance vers la lumière. Que ta bénédiction repose sur nous, nous offrant la tranquillité d'esprit et le réconfort dont nous avons besoin. Nous te remercions pour ta protection constante et pour le soutien que tu nous offres chaque jour. Je te demande de me laver de tout ce qui est impur et de me renouveler dans ta sagesse et ton amour. Purifie mon cœur de toute pensée négative et de tout sentiment de rancœur. Éloigne de moi les blessures du passé et les ténèbres qui obscurcissent ma vie. Que ta lumière éclaire chaque recoin de mon être, chassant l'obscurité et apportant la paix intérieure. Je t'implore, Seigneur, d'embrasser mon âme avec ta miséricorde infinie. Remplace la confusion par la clarté, la douleur par la guérison et la désespérance par l'espoir. Fais de moi un instrument de ta paix et un reflet de ta bonté. Accorde-moi la force de pardonner à ceux qui m'ont fait du tort et la sagesse de demander pardon à ceux que j'ai blessés. Enseigne-moi à marcher dans ta vérité, en harmonie avec ta volonté, et à être une source de lumière pour les autres. Que chaque jour soit une opportunité pour moi de me rapprocher de toi, de grandir dans ma foi et de purifier mon âme de tout ce qui me sépare de ta présence. Que je sois transformé par ta grâce et que mon âme trouve la paix et la pureté en toi. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu, en qui nous avons confiance. Nous savons que tu es toujours à nos côtés, guidant nos pas et nous offrant ta protection infinie. Couvre-nous de ta précieuse protection. Nous te demandons de nous entourer de ta paix et de ta sécurité, de nous préserver des dangers visibles et invisibles, des tentations et des attaques malveillantes. Que ta main puissante soit sur nous, nous gardant en sécurité et nous préservant du mal. Éloigne de nous toute influence négative, tout esprit de peur et toute malédiction. Que ta lumière éclaire notre chemin et chasse toute obscurité. Entoure notre foyer, nos proches et nous-mêmes de ta protection, et accorde-nous la sérénité et la force pour faire face à toute épreuve. Nous te remercions pour ta fidélité et pour le réconfort que tu nous offres. Aide-nous à rester fermes dans notre foi, en nous rappelant
que nous ne sommes jamais seuls et que tu es notre défenseur. Que ta paix remplisse nos cœurs et nos esprits, nous offrant assurance et tranquillité. Nous remettons entre tes mains toutes nos inquiétudes et nos peurs, confiants en ta sagesse et en ta bonté. Que ta volonté soit faite dans nos vies et que ta protection divine soit sur nous à chaque instant. Merci, Seigneur, pour ta protection constante et pour ta présence rassurante. Nous te louons et nous t'adorons. Je viens devant toi avec un cœur humble et ouvert, cherchant ta présence et ta protection. Je reconnais qu'il existe des liens spirituels nocifs qui peuvent m'affecter, moi et ceux que j'aime. En ce moment, je te demande de briser ces chaînes et d'apporter une libération complète. Seigneur, coupe tous les liens spirituels qui me relient à la douleur, à la peur, à la confusion ou à tout autre esprit négatif. Je te demande de dissoudre toutes les attaches, toutes les influences maléfiques qui ont été établies, consciemment ou inconsciemment, dans ma vie. Que ces liens soient complètement et définitivement rompus, et que ta lumière éclaire les ténèbres qui m'entourent. Je t'en prie, Seigneur, purifie mon esprit, mon âme et mon corps. Que ta présence sanctifie chaque partie de mon être et que ton amour inonde chaque recoin de mon existence. Que toute influence extérieure malveillante soit neutralisée et que je sois rétabli dans ta paix et ta sécurité. Je te demande également de protéger mes proches. Que ta présence divine brille sur moi, apportant clarté et discernement face aux ruses de l'ennemi. De briser toutes les chaînes et les liens que les forces obscures ont tenté d'établir dans ma vie. Que les pouvoirs maléfiques soient désarmés et que leur influence soit annulée par ta toute-puissance. Me garde et protège ma famille et mes proches de toute attaque spirituelle. Que chaque flèche enflammée, lancée par les forces de l'ennemi, soit éteinte par le bouclier de ta foi et de ta protection. De revêtir chaque jour avec une armure de lumière et de vérité. Que ta force et ta sagesse m'accompagnent dans chaque bataille et que ta paix règne dans mon cœur malgré les tempêtes. Que ta victoire soit manifeste et que je sois témoin de ta gloire dans chaque victoire remportée sur les forces obscures. Que ta puissance soit visible dans ma vie et que les ténèbres fuient devant ta lumière. Je te rends grâce pour ta protection constante et pour la victoire que tu accordes sur toutes les puissances du mal. Je déclare, Seigneur, que ta victoire est certaine et que ta lumière éclaire toujours mon chemin. Nous venons devant toi aujourd'hui avec des cœurs humbles et des esprits ouverts, cherchant ta lumière et ta miséricorde. Nous te remercions pour ton amour infini et pour la grâce que tu nous accordes chaque jour. Nous reconnaissons nos faiblesses et nos erreurs. Nous te demandons pardon pour nos péchés, pour les moments où nous avons agi contre ta volonté, pour les paroles et les actions qui ne t'honorent pas. Seigneur, lave-nous de toute iniquité et purifie nos âmes par le précieux sang de ton Fils Jésus-Christ. Seigneur, nous te demandons de nous réconcilier avec toi, de restaurer notre relation avec toi et de nous guider sur le chemin de la justice. Que ta lumière éclaire notre route et que ta vérité nous libère de toute obscurité. Nous te prions pour que tu chasses de nos vies toutes les influences négatives, toutes les chaînes du passé et toutes les entraves qui nous empêchent de marcher dans ta paix. Accorde-nous la sagesse pour discerner ta volonté et la force pour la suivre. Seigneur, nous te confions nos pensées, nos émotions et nos actions. Que tout ce que nous faisons soit purifié par ta présence et que notre vie reflète ta gloire. Nous cherchons ta protection contre les forces du mal et te demandons de fortifier notre foi. Nous remettons entre tes mains toutes nos préoccupations et nos angoisses, et nous te demandons de nous remplir de ta paix et de ta tranquillité. Que ta grâce soit notre guide et que ta bénédiction repose sur nous. Merci, Seigneur, pour ta rédemption et pour la purification que tu nous offres. Nous te louons et nous te adorons pour ta bonté infinie et pour le sacrifice de Jésus-Christ, qui nous permet de nous rapprocher de toi. Au nom de Jésus-Christ, nous te prions. Je viens devant toi avec un cœur humble et ouvert,
cherchant ta lumière divine pour illuminer les zones obscures de ma vie. En ces moments où les ténèbres semblent envahir mon esprit et mon cœur, je te demande de répandre ta lumière sacrée pour chasser les ombres et les doutes. Ô Seigneur, lumière éclatante et pure, je te supplie d'éclairer mon chemin et de dissiper les ténèbres qui cherchent à m'égarer. Que ta lumière brillante pénètre chaque recoin de mon âme et de mon esprit, et que par ta grâce, je trouve la clarté et la paix. Je te demande de me fortifier contre toutes les forces négatives et les influences malveillantes qui tentent de m'entraîner dans l'obscurité. Que ta lumière divine soit un bouclier protecteur, me préservant des attaques et des épreuves. Seigneur, envoie ton Esprit Saint pour me guider et me soutenir. Que ta lumière éclaire mes pensées, mes paroles et mes actions, afin que je puisse refléter ta bonté et ta vérité dans tout ce que je fais. Aide-moi à marcher avec foi et courage, sachant que ta lumière ne faillit jamais. Je te remercie, Seigneur, pour ta lumière éternelle qui brille dans les ténèbres, pour ta promesse de réconfort et de protection. Que cette lumière éclaire non seulement mon chemin, mais aussi celui de tous ceux qui sont dans le besoin, apportant espoir et guérison. Je te loue et te glorifie pour ta présence constante et ta lumière infinie. Que ta lumière divine soit toujours mon guide et mon refuge. Tu es le gardien des lieux saints, et nous t'invoquons pour que ta présence remplisse chaque recoin de ces lieux que nous avons sanctifiés. Que ta lumière éclaire ces espaces, chassant toute obscurité et toute influence malveillante. Que chaque prière, chaque chant, chaque acte de dévotion soit couvert par ton amour et ta protection divine. Que les murs de ces lieux sacrés soient des boucliers contre toute attaque spirituelle et toute forme de mal. Nous te demandons de fortifier ces lieux contre les énergies négatives et les esprits troublants. Que ces espaces soient un havre de paix, un sanctuaire où ton Esprit Saint peut se manifester librement. Accorde à tous ceux qui entrent dans ces lieux sacrés un cœur pur et une foi inébranlable. Que ceux qui cherchent réconfort et guidance trouvent ta présence réconfortante et ton amour omniprésent. Que ces lieux soient une source de bénédiction, d'inspiration et de guérison pour tous ceux qui y viennent. Nous te remercions, Seigneur, pour ta protection constante et pour ta promesse de ne jamais nous abandonner. Nous avons pleine confiance en ta capacité à préserver ces lieux sacrés dans ta paix et ta lumière. Que ta volonté soit faite maintenant et pour toujours. Je viens devant toi avec un cœur humble et plein de foi, cherchant ta délivrance et ta protection. Aujourd'hui, je me tiens sur le seuil de ta grâce pour briser les chaînes des maléfices ancestraux qui pourraient encore peser sur ma vie et celle de ma famille. Je te demande de laver nos ancêtres et nos générations passées de toute forme d'influence négative, de malédiction ou de sortilège. Que ta lumière éclaire les ténèbres qui ont pu se transmettre de génération en génération et que ta puissance dissipe toute influence maléfique. Seigneur, je renonce à toutes les œuvres des ténèbres qui ont pu affecter notre lignée. Je brise les liens de toute malédiction transmise par l'hérédité ou les pratiques occultes de nos ancêtres. Par le précieux sang de Jésus-Christ, je demande que chaque maléfice ancestral soit anéanti et que ta paix et ta bénédiction inondent nos vies. Je demande également que tu répares et guérisses les blessures émotionnelles et spirituelles causées par ces malédictions. Accorde-nous la liberté totale, la joie véritable et la prospérité en toi. Que nous puissions marcher dans ta lumière et vivre selon tes voies, libres de toute influence maléfique. Merci Seigneur pour ta puissance et ta fidélité. Je crois en ta capacité à transformer nos vies et à nous libérer de toute oppression. Que ta volonté parfaite soit faite et que ta paix règne sur nous maintenant et pour toujours. Nous venons devant toi avec des cœurs ouverts et des esprits humbles, cherchant ta présence pour la guérison de nos blessures spirituelles. Tu es notre guérisseur, notre refuge et notre forteresse dans les moments de douleur. Seigneur, nous te demandons de venir à nous avec ta paix et ta tendresse infinie.
Nous t'implorons de toucher les profondeurs de nos âmes, là où les blessures anciennes et les douleurs non résolues résident encore. Seigneur, guéris chaque blessure laissée par les épreuves passées, les échecs et les déceptions. Apporte ta lumière dans les zones d'obscurité et de tristesse et renouvelle nos cœurs avec ta miséricorde et ton amour inébranlable. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. » Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Le Seigneur du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme ils mangent du pain. Ils n'invoquent pas le Seigneur. Alors ils trembleront d'épouvante, car Dieu est avec la race juste. Vous bafouez le projet du malheureux, mais le Seigneur est son refuge. Oh! Qui fera venir de Sion la délivrance d'Israël? Quand le Seigneur ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Seigneur, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas avec sa langue, il ne fait pas de mal à son prochain, et il ne jette pas l'opprobre sur son voisin. Il regarde avec mépris celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent le Seigneur. Il ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige pas d'intérêt pour son argent, et il n'accepte pas de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche refuge en toi. Je dis au Seigneur, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après des dieux étrangers, je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est mon partage et mon calice, c'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis le Seigneur mon conseiller, la nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment le Seigneur sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Écoute, Seigneur, la justice, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière faite sans lèvres trompeuses. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas ce que dit ma bouche. Quant aux actions des hommes, conformément à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des sentiers des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole.
Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui délivres de leurs adversaires par ta droite. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'environnent. Ils ferment leur cœur à la pitié, leurs bouches parlent avec arrogance, ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Seigneur, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, leur voix n'est point entendue, mais leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité, rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes. Pause. Qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux, je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 41. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. L'Éternel le garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre, et tu ne le livres pas au bon plaisir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Tu le soulages dans toutes ses maladies. Je dis, Éternel, aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent méchamment de moi. Quand mourra-t-il? Quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il parle faussement. Il recueille des sujets de médire. Il s'en va et il parle au dehors. Tous mes ennemis chuchotent entre eux contre moi. Ils pensent que mon malheur causera ma ruine. Il est dangereusement atteint. Le voilà couché, il ne se relèvera pas. Celui-là même avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance et qui mangeait mon pain, lève le talon contre moi. Toi, Éternel, aie pitié de moi et relève-moi, et je leur rendrai ce qu'ils méritent. Par là je connaîtrai que tu m'aimes, si mon ennemi ne triomphe pas de moi. Tu m'as soutenu à cause de mon intégrité, et tu m'as placé pour toujours en ta présence. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen. Amen. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours.
Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. » Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Le Seigneur du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme ils mangent du pain. Ils n'invoquent pas le Seigneur. Alors ils trembleront d'épouvante, car Dieu est avec la race juste. Vous bafouez le projet du malheureux, mais le Seigneur est son refuge. Oh! Qui fera venir de Sion la délivrance d'Israël? Quand le Seigneur ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Seigneur, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas avec sa langue, il ne fait pas de mal à son prochain, et il ne jette pas l'opprobre sur son voisin. Il regarde avec mépris celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent le Seigneur. Il ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige pas d'intérêt pour son argent, et il n'accepte pas de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche refuge en toi. Je dis au Seigneur, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après des dieux étrangers, je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu. Une belle possession m'est accordée. Je bénis le Seigneur mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment le Seigneur sous mes yeux. Quand il est à ma droite,
je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Écoute, Seigneur, la justice, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière faite sans lèvres trompeuses. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas ce que dit ma bouche. Quant aux actions des hommes, conformément à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des sentiers des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui délivres de leurs adversaires par ta droite. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'environnent. Ils ferment leur cœur à la pitié, leurs bouches parlent avec arrogance, ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Seigneur, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, leur voix n'est point entendue, mais leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes. Pause. Qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux, je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 41. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. L'Éternel le garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre, et tu ne le livres pas au bon plaisir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Tu le soulages dans toutes ses maladies. Je dis, Éternel, aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent méchamment de moi. Quand mourra-t-il? Quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il parle faussement. Il recueille des sujets de médire. Il s'en va et il parle au dehors.
Tous mes ennemis chuchotent entre eux contre moi. Ils pensent que mon malheur causera ma ruine. Il est dangereusement atteint. Le voilà couché, il ne se relèvera pas. Celui-là même avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance et qui mangeait mon pain, lève le talon contre moi. Toi, Éternel, aie pitié de moi et relève-moi, et je leur rendrai ce qu'ils méritent. Par là je connaîtrai que tu m'aimes, si mon ennemi ne triomphe pas de moi. Tu m'as soutenu à cause de mon intégrité, et tu m'as placé pour toujours en ta présence. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen. Amen. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. » Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Le Seigneur du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme ils mangent du pain. Ils n'invoquent pas le Seigneur. Alors ils trembleront d'épouvante, car Dieu est avec la race juste. Vous bafouez le projet du malheureux, mais le Seigneur est son refuge. Oh! Qui fera venir de Sion la délivrance d'Israël? Quand le Seigneur ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Seigneur, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas avec sa langue, il ne fait pas de mal à son prochain, et il ne jette pas l'opprobre sur son voisin. Il regarde avec mépris celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent le Seigneur.
Il ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige pas d'intérêt pour son argent, et il n'accepte pas de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche refuge en toi. Je dis au Seigneur, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après des dieux étrangers, je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est mon partage et mon calice, c'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis le Seigneur mon conseiller, la nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment le Seigneur sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Écoute, Seigneur, la justice, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière faite sans lèvres trompeuses. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas ce que dit ma bouche. Quant aux actions des hommes, conformément à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des sentiers des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui délivres de leurs adversaires par ta droite. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'environnent. Ils ferment leur cœur à la pitié, leurs bouches parlent avec arrogance. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Seigneur, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, leur voix n'est point entendue, mais leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité, rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes. Pause. Qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux, je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite.
Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 41. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. L'Éternel le garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre, et tu ne le livres pas au bon plaisir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Tu le soulages dans toutes ses maladies. Je dis, Éternel, aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent méchamment de moi. Quand mourra-t-il? Quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il parle faussement. Il recueille des sujets de médire. Il s'en va et il parle au dehors. Tous mes ennemis chuchotent entre eux contre moi. Ils pensent que mon malheur causera ma ruine. Il est dangereusement atteint. Le voilà couché, il ne se relèvera pas. Celui-là même avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance et qui mangeait mon pain, lève le talon contre moi. Toi, Éternel, aie pitié de moi et relève-moi, et je leur rendrai ce qu'ils méritent. Par là je connaîtrai que tu m'aimes, si mon ennemi ne triomphe pas de moi. Tu m'as soutenu à cause de mon intégrité, et tu m'as placé pour toujours en ta présence. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen, Amen. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut.